Lazarus Chakwera wati ali ndi chikhulupiriro kuti ulendo wake wa ku United Arab Emirates UAE upindulira dziko lino pa chitukuko. Nduna ya zachuma yapereka mnyumba ya malamulo dongosolo loti ndalama za mundondomeko ya chuma cha boma cha 2024 mpaka na 2025 azonjezere kuchoka pa 5.9 trillion kwacha nkufika pa 6.4 trillion kwacha. Ndipo lero pamene maiko pa dziko lonse akukumbukira kufunika kwa mpikisano pa malonda, anthu awapempha kuteteza ndi kulimbikitsa ntchito za mabizinesi ang'onoang'ono. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera anyamuka mdziko muno kupita ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates. Dr. Chakwera anati ali ndi chiyembekezo kuti zokambirana zimene akachite mdziko la United Arab Emirates ndi mtsogoleri wa dzikolo zibweretsa zitukuko zosiyanasiyana kuno ku Malawi. Zambiri mulipoti ili. Ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates, President Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezeka kukambirana ndi mtsogoleri wa dzikolo pa nkhani zofunikira zopindulira maiko awiriwa, kuphatikizapo mgwirizano wa nkhani yobweretsa mafuta a galimoto mdziko lino. Mtsogoleri wa dziko linoyu anati ali ndi chiyembekezo kuti zokambirana zomwe akhale nazo ndi mtsogoleri wa dziko la United Arab Emirates ndi akuluakulu ena mdzikolo zikhala zaphindu ku dziko lino maka pa nkhani ya chitukuko. Ine chikhulupiriro changa nchakuti pakutha pa zokambirana zathu dziko lathu likhoza kuyembekeza kuthandizidwa mwapadera ndi pologalamu yathu ya chitukuko, ndi kuti dziko lathu likhoza kuthamanga pa nkhani imeneyi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi, nduna za boma, akuluakulu ena aboma komanso chipani ndi omwe anaperekeza mtsogoleri wa dziko lino ku bwalo la ndege la Kia. Malingana ndi unduna woona nkhani zakunja kwa dziko lino, Dr. Chakwera akuyembekezeka kubwerera kuno kumudzi pa 8 December 2024. Ndina Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. President wa dziko linoyu watsimikizira anthu a mboma la Lilongwe ndi madera ena mdziko muno kuti boma lipitiriza kuwapatsa zofunikira pa moyo yawo monga madzi abwino, misewu, kufikitsa magetsi madera akumidzi ndi zina zambiri pofuna kukweza miyoyo yawo. Dr. Chakwera amalankhula izi pa misonkhano yoyimayima imene anachititsa malo angapo mboma la Lilongwe. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Lachitatu, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anacheza ndi anthu m'madera osiyanasiyana monga Kulumbadzi, kwa Mbang'ombe, kukafutwe, kunsanama ndi kuukwe mdera la Kuzambwe mboma la Lilongwe. Polankhula kuna mtindi wa anthu amene anasonkhana m'malo onsewa, mtsogoleri wa dziko linoyu anawakumbutsa Malawi kuti ngakhale boma lake lakumana ndi mavuto osiyanasiyana mu zaka zinayi zimene zapitazi, chitengereni ulamuliro wa dziko lino, boma lake layesetsa kumanga nyumba za asilikali, kukonzanso njanji imene idanyalanyazidwa zaka zambiri zapitazo, kusintha ntchito za malimidwe kuti anthu azichita ulimi ngati bizinesi, komanso kuti ulimiwo udzikhala opindulira alimi eni ake, kulimbikitsa ntchito za bizinesi makamaka pakati pa achinyamata ndi amayi kudzera ku ngongole za nifi, kulambula ndi kupaka phula misewu yosiyanasiyana kuphatikizapo msewu umene udawonongeka kwambiri wa M1. Zonsezi Dr. Chakwera anati zachitika ngakhale dziko lino linakumana ndi mavuto azachuma komanso mavuto ogwa mwadzidzidzi, ndipo anati Amalawi ali ndi chifukwa chokwanira bwino chokhulupirira boma lake kuti lipitiriza kuwatumikira zaka zina zimene zikubwerazi. Pa nkhani yakufunika kwa bata ndi mtendere, mtsogoleri wa dziko linoyu anapempha anthu mdziko muno kuti alimbikitse umodzi komanso bata ndi mtendere ngakhale atasiyana mu njira zosiyanasiyana monga chipembedzo, zikhulupiriro zawo pandale ndi zinthu zina. Atikamba kuti dziko limene lili pa bata ndi mtendere ndi limene limatukuka mwansanga. Mawu awo mafumu Mbang'ombe komanso Mtema amboma la Lilongwe anayamika boma, atikamba kuti lafikitsa magetsi m'madera awo zimene zathandiziranso kuti ntchito zosiyanasiyana za bizinesi ziziyenda bwino. Komabe mafumu awiriwa anapempha chakudya, komanso anapempha police unit, skulu ya sekondari yatsopano, komanso kuti boma litumize anthu ogwira ntchito pa chipatala chaching'ono cha Mbang'ombe oti adzikhalira pa chipatala pomwepo.
kwa sabata zingapo tsopano purezidenti wa dziko lino dr lazarus chakwera wakhala akucheza ndi anthu m'maboma osiyanasiyana a dziko lino pofuna kuwafotokozera zina ndi zina zimene boma lake likuchita pa nkhani ya chitukuko komanso zimene boma lake likuchita pofuna kuthandiza anthu amene akhudzidwa ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo vuto la njala. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Unduna wa zachuma wakweza ndondomeko ya zachuma ya chaka chino komanso chaka chamawa kuchoka pa 5.9 trillion kwacha kufika pa 6.4 trillion kwacha. Polankhula pamene amapereka ndondomeko mkatikati mwa chaka ku nyumba ya malamulo ku Lilongwe, nduna yona zachuma a Simplex Chitwalabanda yati kukwera kwa ndondomeko ya chumayi kwachitika kamba kakuti mabungwe ena akunja komanso maiko ena ayamba kuthandiza dziko lino pa chuma. Zambiri mu ripoti la Trust Office. Popereka ndondomeko ya chuma ya theka la chaka chino ndinso chaka chammawa lachitatu masana, nduna ya zachuma Simplex Chitwalabanda wati pali zinthu zambiri zomwe boma liyambira imitsa kaye kuti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake. Pofuna kuonetsa chidwi chawo pa nkhani, Achithola ayika msonkho wa VAT pa galimoto zomwe amayitanitsa mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo ogwira ntchito ku mabwalo a milandu mwa zina. Ndunayi yalengezanso kuti pakhala misonkho ina yapadera yomwe boma libweretse kuti dziko lino likhale ndi ndalama zokwanira zoyendetsera boma. Kandalama kamene kati thandizire kuti tifikebe pochita implement 6 trillion ndi kuti tipezabe njira mdziko momuno zimene zitipatse ndalama kuti tizigwira ntchito imeneyi. Mwachitsanzo tax stamp alone tikuyembekeza kuti tikhozopeza kwa 20 billion malayi kwacha. Oloyaka baza iso itipatsa komanso nthawi zina ndakhala ndikunena nkhani yogulitsa mpweya yomwe anthu samayimvetsa carbon trading panopa yamba kale kutipatsa. So tikuyembekezera kuti domestically will be able to generate more revenue. Kuyambira mwezi wa February chaka chino, dziko la Malawi lakhala likulandira thandizo la chuma kuchokera ku mabungwe komanso maiko osiyanasiyana omwe aonetsa chidwi potsatira mgwirizano omwe unachitika pakati pa dziko la Malawi ndi bungwe la IMF. Chuma cha dziko lino chikuyembekezeranso kupita patsogolo kamba ka ntchito za ulimi wa minda ikuluikulu mega farms, mwayi wa ntchito wa chinyamata omwe akugwira ku Israel mwa zina. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati kuchotsa mwayi oyitanitsa galimoto kunja kwa dziko lino popanda msonkho kwa akuluakulu a boma ndi ena ndi chitsimikizo chakuti boma ndi lodzipereka kukweza chuma cha dziko lino popanda kupweteka anthu osowa. A Moses Kunkuyu omwe ndi mneneri wa boma amathirira ndemanga pa ndondomeko ya chuma cha boma ya mkatikati mwa chaka yomwe nduna ya zachuma yapereka ku nyumba ya malamulo. Ndunayi yati poonetsa kuchitira zinthu limodzi, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera nayenso ali mu gulu lolipira msonkho ngati angayitanitse galimoto kunja kwa dziko lino. Akunkuyu akufotokoza zambiri kwa Eunice Ziovu. Chachikulu kwambiri ndicho kuti anduna zachuma aja ayankhula apereka statement yosonyeza kuti tikuteteza kwambiri munthu osauka amene amalipira kwambiri misonkho imene imathandizira kuyendetsera ndondomeko ya zachuma cha dziko lino. Pano patheka ya ndondomeko zachuma kuyenda kwa miyezi 6 imene yapitayi afotokoza kuti ndalama zimene timadalira ndi zoti zina titolere momuno ngati misonkho komanso zina tithandizidwe ndi zimene zimachokera maiko akunja. Ndi afotokoza kuti sizinatoleredwe zonsezo mokwanira. Chifukwa chakusatolera mokwanira kumeneko zoti madera ena amene budget imene yakuti itumikire madera amene osanatumikiridwe mokwanira. Ndiye kuti kuyenda kupita kutsogolo miyezi 6 imene yatsalayi pafunika betu ndalama zimene zipezeke koma zipezeka bwanji. Ndi pamene maboma amayamba kubwereka ndalama ochokera maiko akunja kapena mabanki kuti athandizire kukwaniritsa ndondomeko zimenezo. Ndiye anthu amene amakhalapo ndakuti tikabwereka ndalama ndi kuti Malawi osauka amakhala amene akubweza ngati imene tikubwezera pano ndalama zimene tinabwereka zaka 10 zapitazo zimene panopo tsopano zikubwezedwa ndipo zikumuwawa m'Malawi kuti. Ndi pamenepo anduna zachuma apereka chitonthozo kapena apereka kufewetsa mtima konena kuti palibe kubwerekanso kwina kulikonse. Ndoti Malawi satenganso ngongole ina iliyonse kuti tikwaniritsire budget koma kuti ndalama zoti budget iyendere zipezeka m'Malawi momwe.
ndikuti mmalawi so akamva zoti zipezekamo munthu amakhalanso ndi nkhawa makamaka mmalawi amene amakagula kanchere kashuga koyezetsa, amene amakagula zovala zake mwina pakaunjika, amene amagula timalata take tiwiri takamange nyumba, amene moyo wake wonse amaganizira zokuti agule kanjinga, amene aja amalipira msonkho tsiku lina lililonse pamene akugula chinthu china chilichonse. Misonkho imene amalipira kwambiri amalawi pala anthu ena amene msonkho olipira amalawi ambirimbiri amatha iwo kungosangalala nawo okha. Anthu amenewo ali ndi mpata umene amapatsidwa, amati ma privileges mu Chingerezi, kuti mukhoza kuyendetsa zinthu zina kubweretsa dziko muno koma ineyo musalipire msonkho. Mukhoza ineyo kubweretsa magalimoto mdziko muno koma musalipire msonkho. Nda president akuti panopo ndi nthawi yakuti tonse timve kuwawa. Munthu wakumudzi amalipira msonkho tsiku ndi tsiku, munthu osauka amalipira msonkho tsiku ndi tsiku, koma akuyenda pa minibus, akuyenda pa njinga. Panopo olemera kapena amene alochitira kubwino nawonso alipire misonkho. Ndi amene wawa ndi magulu ake ati. Ma president a dziko amayitanitsa magalimoto kuchokera maiko akunja, magalimoto ambiri, magalimoto ake akuluakulu amisonkho ikuluikulu, koma zimangolowa osalipira msonkho. Msonkho umene kuti amakalipira ndi munthu wakumudzi amene wagula kanchere. Ma president akale, ma president apano, nduna zimayitanitsa magalimoto, ma MP amayitanitsa magalimoto kungobweretsa mdziko muno osalipira ndalama. Nda president akuti panopo munthu wakumudzi tisamufinye, munthu osauka oyenda pamene pasija tisamufinye, koma panopo tiyeni anthu amene muli ndi mpata kuti mumatha kusangalala chifukwa cha misonkho imene apereka amalawi osauka, tiyeni mulipire misonkho. Ndakuti kuyambira ndi president wake ineyo Lazarus Chakwera pano kugula galimoto iliyonse ndi kulipira msonkho. Unduna ona zaulimi wati kukhazikitsa kwa ndondomeko zaulimi zitatu kuthandiza kuti dziko lino liyambe kupeza phindu lochuluka ku ntchito zaulimi ngati njira imodzi yotukulira chuma chake. Nduna yoona zaulimi Sam Kawale anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amakhazikitsa ndondomeko zotukula ulimizi. Austin Fukula walemba ripoti. Pokhazikitsa ndondomekozi, nduna ya zaulimi Sam Kawale ati ndondomeko zakale zaulimi za National Agriculture Policy m'Chingerezi inanso yokhudza ulimi wa nthirira komanso kasamalidwe kamalo zinali ndi zofowoka zina. Ichitu n'chifukwa chake azikonzanso kuti zigwirizane ndi masomphenya a Malawi 2063. Mwazina, ndunayi ati kudzera mu ndondomekozi dziko lino likhazikika pa ulimi wa nthirira m'malo mongodalira mvula kuti chakudya chizikhala chochuluka. Apa iwo ati alimi nawo ayamba kumagwiritsa zipangizo monga matrekita komanso kuchita ulimi wa minda ikuluikulu. Nawo amabungwe osiyanasiyana okhudza ulimi monga sukulu ya ukachenjede ya Luwana, bungwe la alimi m'dziko muno la Farmers Union of Malawi FUMU ndi ena aonetsa kudzipereka pothandiza boma kuti ndondomekozi zigwire ntchito. Elizabeth Namaona ndi ogwirizira udindo wa wamkulu wa bungwe la Sisternet. Vuto lalikulu lomwe tinaliona ndilonena kuti mabungwe ambiri timagwira ntchito patokha koma ntchito zathu zonsezo ndi zimodzi, ndipo gulu lomwe timafuna tilifikire ndi limodzi amene amakhala alimi. So ngati ifeyo Sisternet timaonesesa kuti anthu onse amene mabungwe onse amene akuthandizira kuti ulimi upite pasogolo tigwirire ntchito limodzi, komanso tizitha kuona kuti bungwe lakuti ligwira ntchito ndi ndani, kuti ngati pali china chilichonse chokhuzana ndi ndondomeko choti tichipitise patsogolo chithe kulongosoloka moyenerera. Dziko la Malawi limadalira ulimi pa chuma chake, pomwe pafupifupi 23 kwacha ina iliyonse pa 100 kwacha ya ndalama zomwe limagwiritsa ntchito zimachokera ku ulimi. Ndipo dziko lino ndalama zambiri zakunja limapezanso kudzera mu ulimi. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati ali ndi chikhulupiriro kuti ulendo wake wa ku United Arab Emirates UAE upindulira dziko lino pa chitukuko. Nduna ya zachuma yapereka mnyumba ya malamulo dongosolo loti ndalama za mu ndondomeko ya chuma cha boma cha 2024 mpaka na 2025 azonjezere kuchoka pa 5.9 trillion kwacha nkufika pa 6.4 trillion kwacha.
ndipo lero pamene mayiko pa dziko lonse akukumbukira kufunika kwa mpikisano pa malonda, anthu awapempha kuteteza ndi kulimbikitsa ntchito za mabizinesi ang'onoang'ono. Popitirira nkhanizi, phungu wa mzinda wa Mzuzu Benex Mwamulima wati mpofunika kuti adindo azichita zinthu poyera maka pa ndondomeko za ntchito za chitukuko cha thumba la ndalama za madera a phungu. Mwamulima anena izi ku wadi ya Chiputula mu mzindawo pomwe amakhazikitsa komanso kutsegulira zitukuko zosiyanasiyana. Zambiri mu ripoti la Grant Mhango koma akuwerenga ndi Hassan Perry. Kunali chisangalalo pomwe phungu wa dera la mzinda wa Mzuzu wa Benex Mwamulima amakhazikitsa komanso kutsegulira chitukuko chosiyanasiyana chomwe amanga ndelali ndi ndalama za mthumba za chitukuko la phungu CDF. Mwamulima ati ndi udindo wa adindo kuonetsetsa kuti wina aliyense akuchita zinthu poyera kuti ntchito za chitukuko zikhale zopindulira anthu mdera mwawo. Andiso CDF iyi yakwera pa 200 siyoti chi MP chiziba kuba